Hi guys. Sakolmeina 100 Store chu he. Che sung pang lut he. Che police station chu ya na. Chilang le Sakolmeina chu ya na. Tua hi. Chila kong lut he. Golen 100 Store. Amun um na. Ipi pi mong ga via to cham that. Amun um um na. Store nei ho lim phal lou. Lim nang ni kikah hung ta. Nang bou ni lou store nei. Khat le to, athil ho bou chu min dip sa, min dip sa. Chi bottle ho hi chu panga na, naosen nei ho chu. Apan cha kan u. Hello, tua hi, a video chu ka thot u ta chu. An sei sei jeng ma na, na. Ite kong se se jo, kong khat ko na. Kong se se na ta do le le. Sunga ipi pi ma ni lu sa. Tu ve ta, ve ta. Chulai Sakolmeina ya. Nong kichoh thei, kei nong kong khat la kichoh. Kei kichoh thei le chi. Kong mo mo. Kong khat sia kong ve to. Chungmang Pathen in hin le lo. Neo gol kan ko. Song kha lo nin. Oh. Choi pi ham. Half pant ho jong hi la. Tiang a hoi in chong hi. Chong i khat chu in tha so ding ana. Chong palda. Hoi thei ta ve. Colour jong hing set hi. Chu noi a hi. Dil hot tower ho na. Chu. Dei dei ni kihen thei u hi. Song kholong chapang a jong. Kate. Chu noi langa jong. Su chet diang. Na lukhu pal um e. So jong na. Chi ve to ga cowboy thei na. Nal mo mo. Hoi thei ta ve so na. As gentleman ho nung thei ve. Chi nunga chapang ho ding. Neo chapli li ho ding. Hoi selen. Chi ve tao center ho. As hoi thei ta ve chate ding ha. An store kisun chet chet nai la. Hoi thei ta ve na. In. Ding le. Chi pi ho. Chi pi a kimang ha ka he. Center ho. Kan ve sa su ke. Te le te. In lut na na. Hoi thei ta ve kong ka di. So vang ko on ting ka kichoh de. Song 100 khat te ya na. Kichoh dis. Ti le song 100 chu. Ti. Song 100 khat hin. Song 100 te di hin. Song 100 hin. Song 100 hin. Song 100, song 100. Song 100. Half pant jong min. Songkol ho jong min. Chapang songkol ve ta hoi sel sel. To ko. So ko. Hoi sel na. Chu ko. Chu ko ahi. Ami em ho vang kimo. Kin so pon te mo. Achom he o. Tin chai tau te. Thank you.